aja lu. Amazing man. Guys, sayang sekali GTA itu otakku. Mantap. Oke deh. When the days are cold and the cards all fold and the saints we see are all made of gold, when your dreams all fail and the ones we hail are the worst of all and the bloods run stale, I wanna hide the truth, I wanna shelter you, but with the beast. Hai Kas. Hai. Hai John. Karena ku slow, sungguh slow, sangat slow, tetap slow, santai. Ya Allah. Ajan. Ayo. Kita lagi ada Berada di Pantai Panjang. Kita lihat nih banyak cewek-cewek yang ada di pantai. Ombaknya, lihat tuh. Jangan. Ombaknya kita lihat nih. Sabar, lihat ombaknya. Itu lihat dikit-dikit. Salam untuk JTH. Ya, iya. Dari kemarin kita belum nitip salam. Salam untuk JTH. Salam buat keluarga JTH di Jambi. Iya. Dia nggak datang, kasihan. JTH yang ada di rumah. Gimana? Bagi anggota JTH yang masih di Jambi, datang dong ke Bengkulu, Pantai Panjang nih. Kapal ikutin nih gitu. Aduh. Jangan di rumah-rumah baik. Lu jangan say iya deh. Ya gue gampar lu mulut lu. Kalau berani sama gue. Awas lu kalau berani sama gue. Sombong amat. Pinggir pantai Panjang. Dan kita lihat ini. Wah, ini dia. Ini sih lah gua harap harinya. Yoi kok makanya ditengok tadi gua bilang Run stale. I wanna hide the truth, I wanna shelter you, but with the beast inside, there's nowhere we can hide. No matter what we breed, we still are made of greed. This is my kingdom come. This